t'as vu qu'elle a pris sur le bord du truc. Ah là, je vous ai de l'entre. Attention vitesse, retour de la gauche. T'es zoomer? Qu'est-ce qu'on peut faire? Et mon contacteur là? Ah ouais, mais il y a des petits aléas. Quand on lance un site et qu'il y en a un autre en route. Je vais mettre le moteur en route. Ouais. Il y avait une chouette photo à faire là, comme le lac ne bouge pas, on voyait le reflet comme. Ah ouais, avec la lumière. Ah ouais, c'était vraiment sympa. On va lui bouffer sa batterie, ce pauvre homme. Je suis pas fait des grenouilles. Ah, ça va. Et sur cette radio, par exemple, j'ai pas de télémétrie d'origine, alors que sur la FR Sky, je sais quelle est la tension. Ouais, ça, c'est la bien. tension du bateau. Hein. Télémétrie. C'est bien de savoir quand ça chauffe après. Ouais, si ça risque de chauffer, ouais, mais rien que la tension, plus des messages d'alerte que j'enregistre moi-même. J'ai un bateau en peu d'essai. Un yacht. Oh, un petit peu de roulis. Ah, avec le soleil derrière. Un petit créneau. D'une manière ou d'une autre. Le plus vite, c'est quand on est au neuf. Ouais. Je vais le remettre. C'est des programmations aléatoires. Chaque son qu'on met, dans les sons dits aléatoires, on peut déterminer une plage de temps où ils vont apparaître. Et s'ils se chevauchent ou pas.